Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Warkop ingin manyambung cerita yang tertinggal. Parnah ambo di kampuang salamo sabulan puaso patang ko. Dek daerah ambo subur, namonyo Bukik Tabuah tu. Ini balah banyak nan terlantar, nan tak jadi daerahnyo. Salamo ko patani tabu, kini lah banyak tumbuah kucia impera. Maradah kucia impera tu. Ambo ingin manyabuik di siko atau motivasi lah kiro-kiro, di ma lahan nan kosong kini ko, di kampuang awak tu, kalau pun seandainyo ganti tanaman, nan bisa manghasilkan saminggu sakali ataupun 3 bulan sakali, ibaratnyo macam bayam, bawang pare, sayur-sayur mudo salainnyo. Contohnyo macam urang Sawalah, Sungai Pua, satiok ari inyo ka pakan. Sapakan kini tiok ari. Ndak samo jo pakan manggaleh tabu dua satu dua a. Jadi, kalau parmintaan ambo, kalau bisa, kalau sanak ambo di kampuang tu, dirubah caro bapikia patanian awak, tadi batanam tabu jo basawah, ha, kini jadi ka parak mudo, dari mulai cabe, ka parak ubi, ka parak pelo, ka bawang pare, ka sayur-sayur sagalo nan lain. Baa kiro-kiro dunsanak? Lai paham kiro-kiro mandanga carito ambo ko? Kalau lai paham carito ko, ambo lanjuikan, sabab ambo rindu. Nan partamo sakali, ambo ingin dunsanak di kampuang tu jauah-jauah labiah maju andaknyo pado daerah lain. Sok daerah awak subur. Contohnyo batang taleh sajo dibuang ka dalam parak tumbuah. Kan batua. Kalau bisa, satiok rumah di kampuang tu, dek aia kini lah bajalan. Satiok di halaman awak di kampuang masing-masing ado tabek andaknyo. Ataupun kolam di balakang rumah atau di muko rumah. Ditanam, dipagadang yang ikan itu, entah ikan lele, entah ikan japang, entah ikan nila. Jadi, tanpa disadari, iko bisa manambah income kito. Iko nyo ndak makan karajo barek bana doh. Salain kito batanak kabau, batanak jawi. Dibuek tabek satiok rumah di kampuang tu, asuak aia iduik kini dari tabek gadang tu kini. Jadi, punuahlah lahan nan kosong tu. Apolagi, alah ado nanti di kampuang tu SMP, SMA, oh, mungkin batambah maju dek anak kampuang tu, kuah. Indak ado lai istilahnyo, urang bisa mancemehkan awak. Pak, ado sari, Pak. Soalnyo, tu urang Bukik Tabuah tu. Ha, biar randah bana awak pado daerah lain. Jadi, kalau lah samo-samo maju kito, kini kan lah buliah banyak anak kamanakan kito nan tahu samo ko nan tak parak tabu kini, lah baralih ekonomi ka konversi. Apolagi anak kamanakan pun, anak kamanakan pun di kampuang tu. Alah ka konveksi, lah ka parabot, samacam lah tingga parak tabu tu. Jadi tingga parak tabu tu lah, alah ado tu. Alah jadi parak impera. Dah sayang awak tu. Jadi kalau bisa, dibangun baru kampuang tu kan. Caro isinyo. Oke, dalam carito ko, jan lupo mandukuang channel ambo. Jan lupo like, dukuang channel ko, Maas Warkop. Oke, dunsanak, jan lupo yo. Banyak-banyak andaknyo mandukuang channel ambo ko. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum.